Extrait de L'Adieu au roi de Pierre Schoendoerfer. L'agonie de l'armée japonaise de Bornéo fut lente, très lente. Elle dura 4 mois jusqu'en octobre. Ce fut aussi triste que le naufrage d'un grand navire. Les hommes en longues colonnes s'enfoncèrent dans la jungle, sombres et fétides, comme des meurtriers aux abois, et errèrent en aveugles sans jamais voir le soleil, sans jamais pouvoir allumer un feu. Jour après jour, nuit après nuit, sans interruption, pendant 4 mois, un tourbillon de démons invisibles les assaillit. Des groupes entiers furent hachés par les balles des Comanches, ou sautèrent déchiquetés sur leurs pièges. Certains, affolés par la rage, lancèrent en hurlant des assauts dans le vide. Les autres maintinrent leur garde, tiraillant contre des ombres et des fantômes. Cependant, tout cela n'était encore rien. Bientôt, les survivants allaient envier le sort de leurs compagnons tués sur le coup. Il y eut les flèches empoisonnées, comme des poignards de bambou froid et lisses dans la chair vive, ceux qui mourirent dans d'atroces souffrances, ceux qui perdirent pied en prononçant des paroles incompréhensibles, peu à peu dépassés, abandonnés, ceux qui devinrent fous. Ce n'était toujours rien. Il y eut la faim. La faim et son cortège d'horreur, les ventres qui se vident et qui saignent, les dents qui tombent, les membres qui gonflent, les plaies qui se gangrènent. La pourriture, la fange innommable, l'esprit qui s'égare. Ils mangèrent des herbes, des sangsues, des insectes, de la boue. Rien, ce n'était encore rien. Alors il eut la colère, la folie meurtrière. Ils surprirent un village et ce fut une terrible débauche de cruauté. Qui aurait pensé qu'un enfant ait tant de sang en lui ? Ils s'enfuirent épouvantés par la découverte qu'ils avaient faite du fond de la nature humaine. Ils n'avaient pourtant pas encore tout vu. Quelques-uns de ces malheureux avaient avalé du paddy cru. Leur estomac enfla et éclata. Vint enfin le désespoir, avec l'abominable bourdonnement des mouches qui annoncent aussi sûrement la mort qu'un vol de charognard. Ils gémirent, ils pleurèrent, jurèrent, vocifèrent. Ils implorèrent. Les pistes furent jalonnées de pendus, les vallées résonnèrent de coups de feu solitaires. Au secours, au secours ! Ce n'était pas encore fini, le pire allait venir. Heureux les faibles qui avaient la sagesse de se donner la mort, parce que ceux qui vivaient toujours allaient maintenant s'entretuer pour se dévorer. Voilà ce que fut le naufrage de l'armée japonaise de Bornéo. L'accumulation de toutes les larmes, de toutes les terreurs, de toutes les agonies de milliers et de milliers d'hommes. Cette même période fut, pour moi, pour nous, aussi enivrante qu'une charge de cavalerie. Que Dieu nous pardonne. Une charge de cavalerie, rien de plus juste. Nous étions immobiles, en attente, et un coup d'éperon nous lança en avant. Ce fut un mouvement formidable qui prit graduellement sa vitesse, une exaltation impersonnelle collective, où tout égoïsme fut miraculeusement et provisoirement absent. La guerre nous ôtait le souci de notre vie. De sombres bouffées d'orgueil nous inondaient parfois, de voir en quel mépris nous tenions notre propre chair, en même temps que d'immenses flammes de joie nous embrassaient de nous sentir si furieusement vivants. Nous étions plus qu'une force élémentaire en action, comme la mer aux grandes marées d'équinoxe, comme le feu, oui, une charge de cavalerie, héroïque et brutale. Je conserve toujours profondément imprimé dans ma mémoire un chaos de sensations éparses d'une netteté fantastique. La guerre, un cri, des cris, beaucoup de cris, d'appels, la pluie, le froid de l'aube, le méchant claquement des balles, des odeurs de bois brûlé, de mort, de poudre, de fleurs aussi, un peu écœurantes comme les cadavres, des sonneries de clairons désespérés, des regards, des yeux, de petites lâchetés, des joies, de terribles joies, et de brusques désespoirs sans larmes. Des silences, des cigarettes partagées, la terre dans laquelle on s'enfonce, son odeur, des insectes aux cuirasses bleutées comme l'acier, des armes et des mouches, l'abominable bourdonnement des mouches. Nous étions une joyeuse horde barbares, nous défendions le royaume des trois forêts. Mais nous aurions aussi bien combattu pour le diable, dans notre désir agressif d'être vainqueurs. Nous avons les mains rouges de sang, nous étions implacables, cruels, indifférents à la souffrance et à la mort. Nous vivions et nos âmes chantaient. Nous étions fous. Tant d'excès dévora notre énergie, et la fin de la campagne, comme une vague se retire, nous abandonna sur le sable blanc de la victoire, assommés, mornes, sourdement heureux d'être vivants, seuls, perdus dans le brouillard d'une étrange et vague tristesse. Ce fut l'apogée du royaume de l'Iroide. Alors commencèrent le déclin et la chute. Incroyable.